Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Россия уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Былатын Ойуунскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата, Дьокуускайдааҕы хореографическай училище төрүттээччитэ уонна бу сүрдээх дьоһуннаах статуэтка тутан турабын. Ол курдук балет сурунаал «Душа танца» диэн анал бирииһин хаһаайына, кыайыылааҕа Наталья Семеновна Посельская баара эбитэ буоллар муус устар 12 күнүгэр 70 сааһын туолуо этэ. Онон бүгүҥҥү биэриибитин киниэхэ аныыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онон бүгүҥҥү ис сүрэхтэн биэриигэ биһигэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыллар Наталья Семеновна кини дьиэ кэргэнэ. Манна кини доҕотторо, үөлээннээхтэрэ, коллегалара уонна бу кини төрүттээбит хореографическай училищета билигин колледж буолан турар. Бу колледж бары үлэһиттэр манна бааллар. Онон доҕоттор сүрдээх истиҥ, иһирэх көрсүһүү буолу дии саныыбын. Онон бастаан бу биһиги Наталья Семеновна туһунан кини дьиэ кэргэнин, кини олоҕун туһунан кэпсэтиэхпит эрэнинэ, кини биллэн туран наһаа үлэһит киһи этэ. Хэп онон бу хайдахтаах курдук улахан үлэттэн, сыраттан маннык хореографическай училищены тэрийиэххэ сөбүй диэн. Хэп онон дьэрэ кини билигин үлэтин салгыы сылдьар кини үлээннээхтэргэ биһи тылы биэриэхин баһаалыста Дария Ивановна. Эйиитэ хаалыахха. Бастатан туран кылгастык кэпсээтэххэ Наталья Семеновна Георгий эппитин курдук улахан сыраттан, күүстээх санааттан Марк, Марк Жирков аатынан музыкальнай училищеҕа хореографическай отделение тэрийбитэ 92 сыллаахха. Онтон Онно бастакы учууталынан Зинаида Николаевна Попованы ыҥыран үлэлэппитэ. Онтон 95 сыллаахха ыам ыйын 30 күнүгэр бастакы президент Михаил Иванович Николаев ыйааҕынан училище тэриллибитэ. Ол номнуочча сүүрбэ сыл буола охсубут. Сүүрбэ сыл буолла. Эҕэрдэлиибит барыгытын. Сэр. Эн онно холобур аан бастаан Наталья Семеновна дьахайда билсибиккини. Аан бастаан олоххор кини көрсүбүт күҥүн өйдүүгүн да? Мин бастаан кинини истэн билбитим. Чурапчы улууһуттан Дириҥ нэһилиэгиттэн сылдьабын. Онно кыра сылдьаммын Наталья Семеновна Аксинья Васильевна туһунан кэпсэтэллэр этэ, кэпсииллэр этэ. Аны истибитим. Онтон Новосибирскайга үөрэнэ баран баран онно кини портрета ыйанан турар. Онно тугу үҥкүүлүү сылдьар хаартыската. Онно үөрэммитэ. Ол иһин онно көрөн бараммын бу Наталья Семеновна диэн дьэ көрбүтүм. Бастаан хаартыскатыгар. Аны кининэн, кининэн киэн тутталлар Новосибирскайдааҕы школа. Онтон манна кэлэн 94 сыллаахха как раз туох Жирков аатынан туохха отделение аһыллыбыт кэмигэр үлэлии сылдьар кэмигэр манна артыыстыы кэлэммин онно билсибитим. Наталья Семеновна онно педагог репетитор этэ театрга. Онно билсибитим. Сөп. Онтон дьэ кэнники үлэҕитинэн? Онтон кэнники училищеҕа үлэҕэ ыҥырбыта. Кэргэммин уонна бэйэбин. Ото билигин холобур дьэ бу кини кэнниттэн бу кини төрүттээбит училищетын бу колледжы эн билигин халайа сылдьаҕын дьэ ол эппиэтинэс баҕа буолуй дии. Эппиэтинэс улахан. Атын туох коллективпыт сплоченный. Үлэ маннык бара турар бэйэтэ. Наталья Семеновна саҕалаабыта, Наталья Семеновна дьыалата салҕана турар. Ото билин сүнньүнэн биир кини били оҥорон хаалбыт коллектива буллаҕа дии. Оннук. Аха. Все, мына баһаалыста манна Зинаида Николаевна кыттыһыаххын сөп кэпсэтиигэ. Наталья Семеновна билэбин кини Ленинградка үөрэнэр билсибиппит. Бианы студенна диэбиппит. Кэлин театрга кэлэн баран кини эмиэ үлэлээбитэ. Биһитини биһи биһитин таһардаҕа дии Балет пахита диэн турарбыта, ону эдэр үҥкүүһүттэри киллэрбитэ. Ол кэнниттэн отон олоххо эмиэ Наталья Семеновна кытта үчүгэй билсиһэр этим. Отон бииргэ олорор сылдьыбыппыт биир кэмҥэ куоракка биир дьиэҕэ. Отон оннотон семьятын билэр этим. Онтон отделение аһыллыбытыгар кини миигин ыҥырбыта. Наталья Семеновна то кини бэйэтэ майгыта эгин олох бартын айыаҕын баҕарар этэ түргэнник оҥоруон баҕарар этэ и дьиннээхтик бартын оҥорбута кини общеобразовательный система киллэрбитэ оннотон обмундирование диэн саха иһигэр маннык профессиональный хоп буолла кини бартын. киллэрэн, көрдөөн, булан, олох бартын адьахайын түргэнник оҥордо диэххэ сөп да, профессионализм уже киллэрбитэ. Потому что элбэх дышиин бааллар, ансамбллар бааллар, а вот именно профессиональный өттүнэн кини адьахан түргэнник бартын тэрийэн балкоҥҥа занимайся гыммыппыт. Оҕолор маннык балкоҥҥа музыкальный училище. Дьэ онно би эмоциональный Наталья Семеновна эмоциональный киһи буолла дии. Кини ол дьахан Наһаа эмоциональный этэ Да, ол просто олортон бартын ыган таһараары гынар это отчета уже. Вот. Онтон кыра-кыралаан манык Наталья Семеновна Чебуеваны манык команда хомуйбута. Общеобразовательный завуч диэн биһиэнэ системабыт оннук буолла дии. Общеобразовательный үөрэх уонна үҥкүү тэҥҥэ барыахтаах. Это система российская диэн. Ол ону иһин түргэнник оҥорбута. Потому что тоҕун биир сылларга уже училище айбыттара. Иван Иванович кэлэн Иван Иванович эмиэ Наталья Смирновнаттан холобур бу директор театрга директордуу дьаҥҥын сүрдээн кинилиин то алтыс кулуктааххын. Алтыһан буолла. Бу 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 бу. Оттон Наталья Семеновна диэн үрдээх чаҕылхай, үрдээх тэрээһиннээх уонна бэйэтэ үлэҕэ дьулуурдаах. Уонна били кыра эрдэҕиттэн бу балет искусствотыгар дьаныһан үөрэппит, элбэҕи билбит, көрбүт, элбэҕи элбэх балет дьонун кытта алтыспыт киһи буолар эбит. Мин кэнники бииргэ үлэлии сылдьан үчүгэйдик билсэн, ирэ-хоро кэпсэтэн баран сүрдээҕин диэн сөхпүтүм-махтайбытым. Ол туһунан оттон мин өссө этиэхпин баҕарабын. Вообще Наталья Семеновна не мин нулевой кылааһы бүтэрэн баран Дирин оскуолатыгар оччолорго толору орто үөрэх суох этэ Дирин оскуолатыгар. Вот ити Биэн түөрт сыллаахха сүүрбэһис үйэҕэ Наталья Семеновна Мэлдьэхсигэ ийэтин ийэтигэр, ол это эбэтигэр иитиллэ сылдьан маамата буоллаҕына иһи бары бэккэ билэҕит, бары билэбит. Вот кини туһунан биир дойдулаахтара Мэлдьэхсилэр, биһи хоптоҕолор уонна чугас сытар бары бөһүөлэктэр, нэһилиэктэр сүрдээҕин истэн киэн тутта саныыллар этэ. Тоҕо диэтэххэ, биһиги эйгэбититтэн, биһиги сирбититтэн уоппутуттан пуанта диэн атах таҥаһын кэтэн тарбахха туран үҥкүүлүүр Оҕотох кини эрэ. Вот. Онон сүрдээх эдэх идэни талан ылан, конечно, онно сүрдээх улахан ситиһиилэнэн, аата уже оччолортон ньиргийэн барбыта. Онтон биэһэн үс сыллаахтан ыла, биэһэн икки сыллаахтан сир аннынан дьэ кэпсээн-ипсээн бөҕө тарҕанан, бу Сүүлүскэй, Сэмэн Сүүлүскэй диэн улахан саха үөрэхтээҕэ Бу норуот үөрэҕириитин наркома икки төгүллээн, бастаан нарком, народный комиссар, иккистээн эргийэн кэлэн 46 сылтан биэс сылга дылы бастакы үөрэх министрин министринэн үлэлээбит дьоҥҥо норуокка үрдээҕин биллибит киһи буолар. Уонна кинилэр бу биһиги кыыспытын Аксинья Посельскаяны эдэр эрдэҕинэ таба көрөн талааныгар талаанын өтө бэлиэтээн икки эдэр эдэрчи сүрэхтэр буоллартан Наталья Ивановна чөһүрбэччэтин эрэ туолан эрэр сир симэҕин курдук сибэкки Оттон сүүрүскэйим буоллаҕына, балачча олох олорбут, кэргэннээх олордоох министр киһи. Вот кини как раз сэрии сылларыгар үлэлээбит үлэтэ диэн бу министрдэр советтэрин иһинэн искусство уонна кинофикация управлениетын начальнигынан үлэлээбит. Вот. Ол үлэлии сылдьан кини дьэ балет искусствотын сайыннарыыга быһаччы ылсан, онно эдэр ыччаттары түмэн, талааннарынан көрөн, уонна кэнники ити төрт сыллар 4 3, 4 сылларга. Москваҕа Аксиньяны бараларыттан чорботон онно үөрэххэ ыытан турар. Вот. Ол сылдьан оттон кини буолла бэйэтэ наукаҕа сыстаҕас уонна аспирантураҕа үөрэнэр сылларыгар Москваҕа бииргэ түһэннэр онно чохолбоһоон курдук олороннор бу Наталья Семенова курдук киһини айан, чочуйан таһааран вот төрөтөн Аксинья вот онон дьэ Наталья Семеновна бу күн бүгүн биһи ахта саныыр олорор биир киэн туттар киһибит буолар. Билигин аҕа Иван Иванович Наталья Посельская төрөппүттэрин туһунан кэпсээтэ. Онтон саха дьоно искусствоны сэргиир уоннаттан бу саха дьоно бары бэккэ диэн билэбит. Аксения Посельская уонна бу Семен Сюльскай кинилэр олохторун туһунан кинилэр бу билиҥээҥҥэ диэри туга ханныга өссө биллэ илик Аксения Посельскаяны буруйдааннар хаайа сылдьыбыттара бу Сюльскай өлүүтүгэр. Онон бу Саха Республикатын судьуйата Юрий Иванович Игнатьев бу туһунан элбэҕи эмиэ хасыһан, ырытан, бу туһунан кини билигин саха сирин хаһыаттарын балаһатыгар элбэхтик суруйан сырдатта. Онон кини санаатын истиэххэ. Посельская Наталья Васильевна төрөппүт ийэтэ уонна аҕата нарком Семен Семенович Сюльскай өлөрүллүүтүн дьыалатыгар балыллан Наталья Аксиньяны балтараа сыл хаайыыга тута сылдьыбыттара. Ол онно бүтэһиктээх элбэхтик көтүллүбүт дьыала хос-хос көрүллэригэр хуутаалатыгар буруйун хайда билиммитин туһунан этиитигэр бурдук диэбитэ. Миигин 33 төгүл допростаатылар. 30 төгүл мин дакаастыы сатаатым буруйа суохпун диэн. Хайдах даҕаны мин тылбын истэ барбатылар. Бүтэһигэр тимир обруччунан төбөбүн хам туттарбыттара диэтэ. Туттаран бараннар хараҕым ууллан таххаары гыммытыгар ыксааммын үс үс допроска буруйбун билинэбин диэммин онно илии баттаабытым. Ону ону ыланнар дьэ билигин миигин бу ордуу сатыыллар даҕаны мин өлөрбөтөҕүм итэҕэйиҥ диэн баран дьэ бэйэлэригэр просто ынан тиийбит. Дьэ биһиги түөрт буолан олороммут хас да түүн утуппакка кинини сордообуппут аҕай диир. Кини диэн. Онуоха тулуйбата быһыылаах бүтэһигэр ылан таҥаһын ньылбытыттан ылан баран ырайбытыгар быраҕаттыы быраҕаттыы дьэ билигин хайааҥ да сиэҥ даҕаны мин акаарыгыт дуо төрөппүт оҕом аҕатын мин хайдах быһахтыахпыный дуу уһугалыахпыный дуу ханаан көрүҥ кини миэхэ көмөлөһөр кини мин хаамай наадалаах киһим Парасоциальнай Аксения оччотугар хаайыллыбыта дуо? Хаайыыгаттан олордоҕо дии. Олорбута. Балтараа сыл олорор. Онтон оправдательнай приговорынан таххарылан, отуллан тахсан турар. Ону ону ол бигэргэтэр документальнай билигин ити даннайдар архыыпка бааллар. Сүүлүскэйи дьыала Сүүлүскэйи ким өлөрбүтүгэр буолбатах. Ким баҕарар өлөр, үгэлэниэн быһахтыныан, ким өлөттөрбүтүгэр. Өлөттөрүү үөһэттэн ыйыыны ылбытым диэн өлөрүүнү тэрийбит киһи Павлов бэйэтэ кэпсиир. Аксения Посельская буруйа суох. Сөп курдук онтон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ кини кэргэнэ Христофор Афанасьевич бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыҥырыытын ылынан кэлбиккэр барҕа махтал буолуохтун уонна дьэ доҕоруҥ олоҕун аргыһын туһунан Наталья Семеновна туһунан дьэ бүгүн тугу этиэҥ этэй Оттон бу Наталья Семеновна 70 сааһын син киэҥ соҕустук ылан эрэҕит. Бу телевидениеҕа бу бүгүн кэлэн олорбут олорон туох тылбыттан эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Уонна оттон Наталья Семеновна биһикки отуттан тахса сыл устата олордубут бииргэ. А дьиҥэр биһи билсиһиибит мааҥын оонньуу күлүгүрдүү эттэххэ. Секрет да буолбутун иһин билигин секретин да таһаардахха туох да киһи омнулуура суох. Онон биһи кини кини биһикки 1972 сыллаахтан ыла вообще доҕордоһуспуппут. Онтон онтон быста сылдьыбыппыт, конечно, кини Ленинградка баран үөрэнэ сылдьар кэмэ этэ. Онтон кэнники ол ити 1999 сыл буоллаҕа дии. Биһиэхэ уон сыллаахха холбоспуппун, 99 сылга туохтаабыппыт. Кини онно 72 сыллаахха биһиги гастрольга сылдьыбыппыт. Оһдьабыппыт күһүн, күһүн этэ. Онно оттон балеттар элбэх этилэр. Иванова Эн онно артыыскын. Өссө артыыс буолар икки. Мин артыыс онно буолар икки. Мин аҕа сыллаах артыыс бол. Онно сопардыыр этим мастынаҕа. Дьону билэбит биһиги. Сүрдээх үчүгдик чаҕылхайдык бу хаарын хампа күөх тылга оонньоон. Онтон буллаҕына онтон артыыс быһыытынан билигин 1990 сыллаахха би холбоспуппут. Оннотон Ами диэхпин баҕарабын, Христофор Афанасьевич. Эһиги бу Наталья Семеновна холбоһоргутуттан биллэн турар бу иннинэ эмиэ бэйэҕит атын дьиэ кэргэннээх. Ааха. Мин мин 67 сыллаахха дойдубуттан арахсан кэлбитим. Ыраатта ити. Кини эмиэ кэргэннээх этэ. Уоллаах Андрей. Ол оҕолоро бу манна билигин бу бааллар, сиэннэрэ. Мин сиэннэрим, Наталья Семеновна сиэннэрэ. Оннуттан биһи нормально холбоспуппут, нормально олорбуппут. Нууччалыы эттэххэ нормально эптэ. Туохтааны этиһии охсуһуу иирэн суох. Үлэлиир этибит наар. Мин артыыстыыр этим, кини ара кини араас үлэҕэ барыта үлэлээбитэ. Театрга да үлэлээбитэ, ансаамбылга да үлэлээбитэ, ити туохтарга дьээ буоларга, оччолорго дьээ буо профтехобразование иһинэн этэ. Онно клуб просвекка да үлэлии сылдьыбыта. Театртан театртан бара сылдьыбыта. Ол кэмҥэ ол ол бараас үлэлэргэ үлэлээбитэ. Оннуттан ол үлэлииригэр почти онно киэн бииргэ сылдьар этибит. Ол ансаамбылы ити туохха залакка иистэнньэҥнэр дьиэлэригэр туохтар эрчиллэр этилэр. Ити туохха авиапорт суолугар туохтар ити киинэмэхээньиктэр туохтарыгар эмиэ сорох киэһэ баран репетициялиир этибит. Чэ курдук иккиэн батасыга сылдьар этибит үлэтигэр барытыгар. Купросвекка эмиэ оннук этэ. Чэ, буну Хрисов Афанасьевич, эһиги холобур киниэхэ самый дьөһөбүлээбит хаачыстыбан тугуй? Дьэ бу бииргэ олорбуккут тухары. Киниэхэ сөбүлээбит хаачыстыба диэн субу диэн мин наһаа оннук чаҕылхайдык этэр кыам суох. Вообще киһи быһыытынан үчүгэй киһи этэ. Саамай сөбүлээбитим диэн күнүүлээбэт. Иккис сөбүлээбитим буоллаҕынан мин хаччыбын аахпат. Ханна ханна тутуннуҥ, тугу гынныҥ, баччаны көҕүрэппиккин, оччону көҕүрэппиккин диэн төһөнү ыллыҥ бу оҕонньор диэн хамнаспын ыйыппат. Пенсиябын кэнники туохтаатахпын эмиэ ыйыппат. Эптэ. Уонна хаччыгын барытын аҕал диэн суумкатыгар укпаат. Көннөрү борустуой майгытын көрдөрөр хаачыстыба. Ону сөбүлүүбүн. Оттон бииринэн ол мин туохха да урускутаабаппын билэрэ буолуо, мин табах таппаппын, арыгы испэппин. Эптэ. Ол иһин баҕар туох түүрэ буолла, арыгы иһэрим буоллар, баҕар кичээмнэһиэ эбитэ буолуо, оҕонньор ханна эрэ баран бүтэриэ диэн. Онон ити туһугар олох сүрдээх туох киһитэ. Эптэ. Ити бииринэн. Иккиһинэн буоллаҕынан дьиэтигэр вообще маҕаһыыҥҥа сылдьан ону-маны атыыласпат киһи. Ас-үөл боппуруоһун бүтүннүүтүн мин бэйэм көрөр этим. Ол иһин буоллаҕына килиэп сыанатын да билбэт этэ, арыы сыанатын да билбэт этэ. Барыта, барыта баар. Ол иһин ол даже этээччи сороҕор оҕонньор хаччыҥ төһө хаалла бу аскыттан-үөлгүттэн хаччын баккын да миигиттэн диэччи. Онну инньэ диэн ыйытыллар буолар этэ. Итини мин сөбүлүүбүн. Отчуоттаппатыттан. Оттон Христофор Афанасьевич, холобур, кини сүрдээх үлэһит киһи, үлэтинэн олорор киһи, ону эн дьэ бу кэргэнэ хайдах эрэ иһин мэһэйдэппэтэҕин да, оттон кини дьиэҕэ кэлэр даҕаны аҕыйах булун сөп эбэтэр Көр итиннэ маннык. Атын киһи бүтүн буоллар мэһэйдэтиэм этэ. Мин бэйэм творческай киһибин. Биир эйгэ. Творческай киһибин. Аны туран миэхэ маннык өйдөбүл баар. Бу Наталья Семеновна сүүрэн-көтөн, эдэр эрдэҕинэ, кырдьык үлэлээн-хамнаан тиҥийэ сылдьар кэмигэр кыайан ситиспэтэх үлэтин ситиһиэн баҕарар. Мин, мин вообще натурабар ким да үчүгэйдик билбэтэ була мин натурабын. Мин вообще оннук натуралаахпын холобур кини урут ситиспэтэҕин бу ситиһээри сылдьар. Онон киниэхэ условиятын оҥоруохха диэн. Миэхэ толкуй баар этэ наар. Хэпте. Потому что ити ити икки улуу киһи иккис кыайан ситиспэтэх олохторугар ситиспэтэх дьоннор ситиһэ бу кыыһынан чиэрэ ситиһээллэр диэн мин наар оннук толкуйдаах кинини туохтыылларбыт сылдьыбытым өйөөн өйөөн өптө ол иһин буоллаҕына мин киниэхэ атын ноҥурусканы тугу да биэрбэт этэ ну дьиэ боппуруоһугар хэптэ ити биирэ иккиһинэн буоллаҕынан иккиэн бу үлэлээн үлэлиир кэммитигэр эмиэ хөптө хаачыстыбанай боппуруоска атын второстепеннай боппуруостарга хайаан да хайаан кинини куруук маннык күөйэ күөйэн оҥорбута оҥоро оҥор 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 оҥоро сылдьаҕын холобур бытаххай дьэ ол хайа эрэ уборщица тугу эрэ гымматаҕар ду ханна эрэ хайа эрэ суоппар туохтаабытыгар ду ону бата хайа эрэ массыына алдьаммытыгар ду кини кыһаллыбакка эрэ сугубо бу үлэтинэн дьарыктаныахтаах творческо уонна бу училищены атаҕар турара кини кини сыала оннук этэ тын улаханнык ыалдьыбыта бэҕэ билэҕин серьезный улахан ыарыы ол иһин буоллаҕа кини кэнники наар надо успеть диэн бу тыыннаахпар училищены атаҕар туруордарбын диэн наар толкуйдаах этэ мин онно конечно барытын өйдүүр этим ол иһин киниэхэ бэйэм төһөнү кыайарбынан көмөлөһөр этим оттон көмөлөһөн бачча кэллэхпит диэн көмөлөһөммүт уонна туохтаабыппыт Огурдук онон тура Отол баҕа санаата туолан билигин билигин колледж сайдан аа туох оттон баҕа санаата туолан ону билэн барда билэн өлүөн биир нэдиэлэ иннинэ мин оттон антах киниэхэ больница сытар киэһэ эбиэттэн эбиэккэ дылы манна училищебын көрөн эремиэнин көрөн истэн бараммын ол эбиэттэн киэһэ киниэхэ барабын сарсыардааҥы сарсыарда тоҕус саҕана оҕолоро тиийэллэр этэ Ирина Александровна уонна Андрейдыын. Онно ол этэн турар, оҕонньор диэбитэ. Мин биир дьахтар олорорун олордум диэн. Биир дьахтар оҥорорун оҥордум диэн. Мин хомойон хоргута барарым суох диэн. Мин барытын ситистим диэбит. Иван Иванович ити бардын сөпкө кэпсээтэ. Үрдүк ити икки улуу дьоннор холбоһоннор Наталья Семеновна төрөөбүтэ. Кини биһиэхэ туох буоллаа дии, аймахпыт буолар. Мин холобура Семен Семенович семьятыгар этэ үс үс оҕолоох этэ. Тамара, Риволи, Август диэн. Мин Август диэн кыра уола, кыра уолуттан биһиги бэһиэбит. Муома диэн олохсуйбута. Тоҕо эрэ оччолорго өйдөөбөт этим. Манна мин үөрэнэ кэлэрбэр соһуйаллар этэ. Тоҕо Муомаҕа баргытый диэн. Тоҕо улаата мин санаабар Ончолорго кини баҕарбатаҕын үрдүнэн тоҕо эрэ онно тиийэн олохсуйбут. Револии эмиэ Москва аспирантура үөрэнэһэттаан эмиэ тоҕо эрэ түбэһиннэрэннэр хаайыга олордубуттар этэ. Тамараны Норильскайга олоҕун муҥаабыта. Ити эмиэ уһук хоту, тымныы дойду. Ол гынан барытын биһиги бары Наталья Семеновнаны, конечно, сүрдээн ытыктыыбыт, эдьиийбитинэн ааҕабыт. Аҕабыт даҕаны хаһан да кини туһунан туох да куһаҕаны эппэт этэ. Конечно, наһаа маннык оттон туох бу эһиги бииргэ аһыйахтааххыт игин диэн оннук тыл эппэтэ гынан баран кини убаастыы не сыһаннаар этэ. Аҕатын тон хими таптала буолла, ону өйдүүрэ буолуо. Вот, оттон Наталья Семеновнаны мин хойут истэр буолам. Аҕам кэпсиир, ийэм кэпсиир. Ийэм кинилэргэ түһэр быһыылаата кэлэн, куоракка кэллэҕинэ. Вот, онтон үөрэнэ сырыттахпына Андрейы кытта билсибиппит. Андрей эмиэ Андрей Николаевич бу ким Ирина Александровна кэргэнэ буолар. Наталья Семеновна уола. Кини эмиэ географическай бүтэрбитэ. Мин эмиэ географпын. Барыта курдук. Аймахпытын буллум диэн. Дьэ өрүкүйэн ахан кэллэ. Ону бу киһини Вот, онно мин бэһис курс этим, кини үһүс курс. Вот, ол ол кэнниттэн биһиги бииргэ алтыһан элбэхтик бу Наталья Хименлээххэ, Христофор Афанасьевичтаах элбэхтик сылдьан, билсиһэн, уже чугастык, более чугастык билсиһэммит. Ол кэннэ мин оттон ол кэнниттэн уже хайда эрэ интэриэһиргээммин уже аҕабыт биһи тоҕо эрэ бэйэтин аҕатын туһунан хаһан да тугу да кэпсээбэт этэ. Тоҕо да буолла кистиир быһылаата дуу, куттанара эбитэ дуу. Вот. Ол гынан баран бу кимнии Наталья Хименовна Токосёв биһиги мин сүрдээн интэриэһиргээн олохторун билэ сатыыр буолбутум. Вот. Онно Наталья Хименовна кэллэхпинэ бу Христофор Афанасьевичтан элбэх киэһэ олороммут чэй иһэ сүбэлэһээччибит, кэпсэтээччибит. Киник онно дьэ кинигэ тахсыыта ин кэпсэтиилэрэ тахсан бу кини туһунан ахтыытын хомуйан Наталья мен эн маны гынаҕын мин маны гынабын диидитэ үллэстэн Христофор Афанасьевич эмиэ барытыгар сүбэлээн-амалаан Христофор Афанасьевич үрдэ элбэҕи билэр этэ. Мин ону дьиктиргиир этим. Бэйбинээр элбэҕи билэр этэ. Мин эһэм туһунан ол иһин кинилэр бу мин киниэхэ Христофор Афанасьевич кимиэн аха махтанабын. Кини бу Наталья Семеновна туох да эйэ-дэмнээхтик хаһан даҕаны мин биирдэ да мөккүһэллэрин да истибэтэҕим. Барытын эйэлээх баартык быһаарсаннар. Наталья Семеновна, конечно, элбэхтэр баар хануллар уонна кытаанах ирдэбиллээх салайааччы диэн оннук киһи кини буолар даҕаны оннук. Ол гынан баран чугастык сыһыаннастахха бу табаарыстарыгар, доҕотторугар аймахтарыгар туох да амарах сүрэхтээх киһи. Киһини наһаа өйдүүр, сүбэлиир, амалыыр. Миэ элбэхтик эмиэ сүбэлээн, ону маны. Оттон мин чолго оскуола директориттан хаҕалаан уже кинилэргэ кэлэн түһээччибин. Командировкаҕа кэлэр буолбутум. Ыраах хотуттан. Вот онно уже кини миэ ону маны сүбэлээн, бу халайааччы маннык буолуон наада, инник буолуон наада диэн. Вот. Бу Наталья Семеновна Бу кини олоҕун дьыалата бу олоххо киирбитэ төрдө улахан ситиһии республикаҕа билигин биһиги бу онно-манна мин театр директорын быһыытынан сырыттахпына хайаатар даҕаны бу эһиги хантан маннык артыыстардааххытый маны үҥкүүһүттэрдээххитий бу Сарыал Афанасьев Ренат Юлия атыттар даҕаны хантан инник артыыстарлааты үҥкүүһүттэри бу бэйэбит бэйэбит оҕолорбут дии бэйэбитигэр үөрэнэллэр ону Биһиги эһиэхэ эмиэ үөрэттэри ыытыахпытын иһин дуо диэн ыйытааччы. Наталья Семеновна бу кини балекка айар үлэтин кыратык биһиэхэ сырдатар. Кини бастаан чатта Чурапчыга үөрэммитэ диэтибит, онтон салгыы дьэ Новосибирскайдааҕы Новосибирскайдааҕы хореографическай училище үөрэммитэ. Сөп, аха. Онтон Онто ити кэнники Ваганова аатынан туохха эмиэ Да, туохха Ленинградскайга үөрэм туохха үөрэммитэ? Ленинградскай педагогическое отделение үөрэммитэ. Билигин Академия русского балета имени Ваганова диэн, ол кэнниттэн ГИТИСкэ дөссө үөрэммитэ. ГИТИСкэ үөрэммитэ, онтон дөссө опыт ылан барытын училище тэрийэн иҥин баран ол үлэтин исследование бөҕө ыытан иҥин баран кандидатскайын көмүскээн кандидат педагогических наук буолбута. Вагановаҕа икки ыл үөрэммитэ. Педагог репетитор. Кэлэн баран пакетini турарбыта. Батта. Онтон кэнники Байдеркаҕа ассистент полицмейстер буолбут. Ити үлэтэ. Онтон кэнники мүн кытта холбоһон баран ГИТИСка үөрэммитэ. ГИТИСка биэс сыл үөрэммитэ. ГИТИСка биир даҕаны государство көмөтө суох бэйэбит хаччыбытыгар үөрэммиппит, үөрэммитэ. Олох. Аны ГИТИСка экзамен туттарарын саҕана мин Москваҕа эмиэ баар этим. Иккиэн туохха ити центральный Останкино туохха гостиницаҕа ыппыппыт. Онно олох тугун бүтүүтүн биэскэ туттарбыт экзамены. Олох үрдээх. Үрдээх насчитанный үрдээх туох киһитэ. Ынрык. Онтон кэнники тугун дипломнайын үөрэҕин эмиэ барытын биэскэ туттаран тур. Уонна вообще ынырыкты үөрэтэр этэ. Олох. Туох да кэниспиэгэ диэн иҥинэ диэн. Олох билигин ити мин оҕолор үөрэнэллэрин көрөммүн хайдах үөрэнэллэрин буолла. Мин эмээхсиним туох да суруйар да суруйар, ааҕар да ааҕар. Онон Онон Наталья Семеновна оҕолору эрэ үөрэппэт, биһигини эдэр учууталлар эмиэ үөрэххэ киирин, үөрэнин диэн үөрэттэрэр дэтэ. Олох ситимэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргин мин. Наталья Семеновна ийэтигэр Аксинья Васильевна үөрэммитим. Кини Саха сиригэр бастакы сир симэҕэ этэ. Онтон Наталья Семеновнаҕа буллаҕына кини Саха сиригэр, бу тымныы сиригэр кырпай маҥан хаар түһүүтэ саха балетын оһуорун ойуулаабыт киһи буолар. Мин киниги кытта бииргэ үлэлээбиппиттэн сүрдээҕин астынабын уонна дьылҕабар кини кэлэн ааспытыттан махтанабын диэхпин баҕарабын. Мин эрэ дьылҕабар булбатах, бу Саха Республикаты, биһи республикабыт араас муннуктарыттан кэлэн оҕолор үөрэнэллэригэр кини олох дьиҥнээх үчүгэй условияны оҥорбута. 2007 сыллаахха 55 сааспын туолбуппар кини миэхэ Италия барарга босхо путевка биэрбитэ. Ону биһи кинилин Италия барар дьолго тиксибитим мин. Ол гынан баран киһи барыта хайдар этэр Наталья Семеновна наһаа кытаанах, эрэнэ сылдьар иин диэбит курдук этэ. Ол гынан баран киһи быһыытынан олох онно сүрдээх үчүгэй, эйэҕэс олох тэбис-тэҥэ кэпсэтэн-ипсэтэн, күлэн-үөрэн кини билиитин-көрүүтүн мин наһаа ынырыктык онно сөхпүтүм. Тоҕо дэтэргин кини биир да музыканы олох барытын эндэппэккэ билэр музыканы. Аны биир да художник үлэтин барытын билэр. Ханна сылдьабыт музейдарга сылдьабыт барытын билэр. Уонна куруук ааҕа сылдьар, куруук суруйа сылдьар. Уонна мин ханыахпын ба этиэхпин баҕарабын кини ханна да сырыттар бу сиргэ төрөөн кыыс оҕо буолан ыал буолан наһаа үчүгэй сиэннэрдээх, наһаа үчүгэй уоллаах, кийииттээх, откатын курутун ахта, саныы сылдьар. Екатерина Макаровна барҕа махтал буолуохтун. Билигин аайын эттиҥ Наталья Семеновна бу оҕолорунан, бу сиэннэринэн, дьиэ кэргэнинэн сүрдээх дьоллонон олорор этэ. Манна кини кийиитэ уонна сиэнэ кэлэн олороллор. Баһаалыста дьэ Ирина Александровна таһаҕалыахха эн Наталья Семеновна кийиитэ буолаан. Мин Наталья Семеновна соҕотох уолун Андрей Николаевич кэргэнэ буолабын. Биһиги университекка көрсүспүппүт, билсиспиппит уонна биир паартаҕа олорон үөрэммиппит. Кини билигин визовай киин халайааччыта буолан үлэлии сылдьар. Манна студияҕа оҕолорбут бааллар. Бу аттыбар улахан уолбут Аркадий, театр Салиха, кыра уолбут зрительный залга эмиэ олорор Саша. Олорор. Көһүн эрэ Саша. Уонна кыыспыт Алиша, Алисия Пак туохха колледжка үөрэнэр. Мин буоллаҕына кыра дьаммын били телевизорга балеты уонна хоккейы көрдөрөллөр буолабыт да черно-белый телевизорга. Мин наар балеты наһаа сэргээн көрөр этим, онно бу дьылҕам хаамай балет киинигэр ылан олордом истэ да. Бу семья киирэн кэллим, наһаа Наталья Семеновна мин бары өттүттэн өрүтүттэн барытыттан билэбин. Холобура, дьиэ кэргэн быһыытынан, кийиит быһыытынан наһаа эйэҕэс, уонна дьиэтигэр олох атын сып-сымнаҕас киһи. Оны миигин хаһан даҕаны эн сыыһа оҥордун, эн маны хайаабатын диэн хаһан даҕаны үөрэппэт, такыйбат, бэйэтэ маннык холобурунан Ото билбэт киһиэхэ омос көрдөххө Наталья Семеновна хайда эрэ кытаанах майгылаах курдук көстүү. Я при своей резкости, при своей какой-то, наверное, не очень такой вот лиричной такой женщины, я ведь очень дома и к родственникам по отношению и, и внуков, я, я такая очень любвеобильная, я их очень люблю. Вот так. Я хорошая бабушка, хорошая жена и хорошее все. Конечно, хотелось бы больше. Өр баҕайы биһиги бииргэ олорбуппут. Кып-кыра икки хостоох дьиэҕэ наһаа элбэх буоламмыт, симиллэн аҕай аҕыс сыл быһа олорбуппут. Ол олороммут хаһан даҕаны биһиэхэ туох да конфликт да туох да үөскээбэтэҕэ абсолютно. Наһаа туох бэйэтэ ис иһиттэн бу дьиэ кэргэни харыстаан да хайыыр онно буоллаҕына бэйэтин бу балетынан киһини барытын угуйар киһи. Мин буола балекка сразу сыстаммын тиийэммин киниэхэ спектакльгэ камеранан устабын. Онтон төннөн кэлэммин эмиэ дьоммутун аһаппаккабыт, онтойбутун холбоон баран телевизорынан икки иккистээн көрөбүт. Дьоммут соһуйуохтарыгар диэри холобура оннук наһаа маннык ис иһиттэн увлекайдыыр этэ. Вот, онтон ийэ быһыытынан олох наһаа иһирэх, уонна то уолун просто олох таптыыр. Биһини барытын үөрэттэрэн, аны туран мин бэйэм тулаайахпын, аны мин анныбынан буоллаҕына үс оҕону опека оҥорбуппут. Ону получается ол үс мин бырааппын, икки балтыбын эмиэ кини иитиһэн таһаарар. Итинник оттон кини барбытын кэннэ 11 сыллаахха миэхэ бу колледжы халайар. үлэни биэрбиттэрэ. Түөрт сыл устата салайан кэллим. Онно уже наһаа түргэнник бириэмэ ааһар эбит. Вот, конечно, билигин биллэн турар кини хуохпутун кэннэ колледжка иһин биир кураанахсыйбыт курдук. Кураанахсыйыы баара буола, потому что кини олох энергетиката олох Наталья Семен иһэр буоллаҕына уже биллэр бытта. Хөп олох киирэн кэлэр киһи барыта ону чувствуйдуур, харизмата гинэ онна юмордаах, простой бааты күлэтиэ сыһаннаһар, түргэн баайтык, наһаа решительный. Түп-түргэнин бартын быһааран, оны үлэҕэ киллэрэн иһэр. Биирдэ кини маннык былааннаабыт боппуруоһа тохтообокко иһин бир иннин булар. Хөп ити особенно колледж тутарыгар улахан сыраны көрсөн турар буллаҕа ди перестройка дьон хамнаһа хуох аны биһи балет осколотун тэрийһэдьэбит бытта ки биитте киһи өйдөөбөт даже было такое что коллеги не понимали утары холобура да үлэлэспиттэрэ кини буллаҕына Михаил Ефимович арастан тутан даже было такое что ей посоветовали ол кэмҥэ Михаил Ефимович первый президент охрана бөҕөтө ол кэмҥэ да Ол охрана олох чугаһаппат. Хэп, кини буоллаҕына ей кто-то посоветовал в мужском туалете его ловить. Даже такое было, да. Но тутан ылан, итэҕэтэн, көрдөрөн колледжпыт тутуллан, билин уже сүрбэ сыла. Маннык үөрэх салаата Россия үрдүнэн тарбахха баттанар. Инньэ гынан биһи республикабыт олох киэҥ туттуохтаах уонна ону олох өрө тутан салайан илдьэ сылдьыахтаах олох харах тугун курдук курдук хэп. Кини толлубакка ханаабыт ханаатын өтө көрөн на перспективу, перспективное видение. Кини хайдах ону толкуйдаан Лебединое озеро Григоровича, представь себе куда-то в Якутию. Бытта. Дьолох биһиэхэ Григорович бэйэтинэн кэлбит Бэйэтинэн кэлбит эти. Ити кини ханаата, кини баҕатта, уонна биирдэ ити Михаил Ефимовичка колледж үчүгэй тутуллан үөрэнэн таҕыстахпытына Лебединый Григоровича аҕалыам диэн обещайдаан кэбиспитэ. Хөп, онтуйун олох Тиһэҕэр тириэрдэн. Тиһэҕэр тириэрдэн, ону ааһан өссө Ромео Джульетта уонна Спартак мечтата туолан турар. Хөп, уонна кини үөрэнээччитэ вот Сарыал Афанасьев Спартак оруолун толорон Спартаков в России практически тарбахха баттанар дьоннор баалар. Не все это могут станцевать. Вообще в театрах даже иногда нет артиста, который способен Спартака станцевать. И, блин, была мы очень горды, что балетные корифеи оценили этот труд. Он на Сарел БТР вручают такую же премию, что и Наталье Семеновне Посельской. Душа танца. Душа танца. Андрей была Примаков үөрэммит киһи. Улахан специалист, туох тас дойдулар министерстволарыгар начальник отдела үлэлээбит киһи, икки төгүл икки министрге үлэлээбит. Аны ити Андрей Николаевич ити хаҥарды ити перестройка хаҕана фонд поддержки малого предпринимательства төрүттеспит киһи, аны саха лизингны эмиэ тэритсибит киһи. Холобур, Андрей Николаевич бу били дьин чахчы ийэтэ, кини били эһэтэ, эбэтэ, били тохторо буолу сабыдыаллара буолуо да бэйэтэ исиһиттэн инник тэрийэр организатор быһыытынан дьоҕурдаах уонна дьону түмэ тардар бэйэтэ итэҕэтэр киһи. Билигин оттон үлэлии хамсыы сылдьар, били визовый киини халайан олорор, били Саха сиригэр билигин как раз улахан делегация Греция бараары турар, олимпийскай уот аҕалаары, онно ити билин үлэлии сылдьар. Инньэ гынан бу студиябытыгар суох. Сөп, Аркадий баһаалыста дьэр эбэҥ туһунан тугу этиэҥ этэй? Эбэҥ туһунан да. Биири этиэхпин баҕарабын бу саха телевидениетигэр киниэхэ аналлаах биэрии оҥоһуллубута. Галина Захаренко наһаа үчүгэй биэрии оҥорбута. Манна бу кини бу ийэтин уонна бу аҕатын туһунан үчүгэй баайта киинэ оҥорбуттар этилэр. Сюльскайдаах Посельскаяны. Ол онно ити уол ким оонньообутай? Аркадий оонньообутун Аркадий оонньообута, онтон Аксинья Васильевна оруолун билигин кийиппит Лена Посельская оонньообута. Билигин бу Аркадийдаах Леночка ыаллар Посельскайда диэн онно кыра уже кырачаан кыыстаахтар. Онтукайбыт Наташа Посельская диэн билигин тоҕус ыйда. Сэ Эбэн эйин төһө атаахтатар этэй? Атаахтатар даҕаны, Хэрэйдэхэ кулгаахтан эйиэр даҕаны. Тапталлаах сиэнэ буолуон сөп. Төһө атаахтатар этэй? Наһаа атаахтатар этэ. Дьиэбэр, дьиэбэр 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 кырдьык атын киһи, үлэтигэр атын киһи. То есть Үлэҕэ кытаанах. Училищеҕа үөрэнэ сырыттахпына эрэ үөрэнэ сырыттахпына атын оҕолору кытта тэҥҥэ көрөр этэ. То есть миигин Ол тэҥҥэ тутар дьэ. Оҕолору кытта холобур бэйэтин киһитин курдук буолбакка. Тэҥҥэ мөҕөллөр этим, тэҥҥэ хайҕанар этим. Өссө өссө ордук мөҕөллөр этим. Ол оннугар дьиэтигэр тахсан Дьиэтигэр дьиэбэр таҕыстахпына мээ кэмпиэттиир тулуйдун. Ото кини дьиэҕэ холобур бу хаһаайка быһыытынан, дьиэ кэргэн хотуна быһыытынан хайдах этэй? Асчыт этэ дуу, холобур хаамай хөбүлүүр кини бүлүүдэтин тугу хөбүлүүр этигин Туох үчүгэй асчыт. Аха. Тугу баҕарар сатаан оҥорор. Минньигэс бөҕө аха. Уонна минньигэс, уонна үчүгэй, уонна Тотоойу дии. Дэлэй астаах. Дэлэй, дэлэй буолар. Дэлэй аха буолар. Ити үөддиэр диэри олох букатын туохтан плитаттан арахпат этэ. Ити ыалдьыбытын кэннэрэ. Ону баллаҕынан ол били кини ыарыытынан бу итиигэ туруу хоктаан иҥин диэн быраастар эппиттэриттэн ити туохтаабыта. Онуоха дылы олох бырааһынньык игин аһан диэн олох таах остуол таах баппатынан астыыр этэ. Араас аһы барытын астыыр этэ. Барыта минньигэс. Ити особенно сөбүлээн астыыра бэрэски этэ. Уонна оттон алаадьыны мүһэ билибин. Сахалыы аһы. Алаадьы хепте. Тоқ талаҕа аччыт. Онтон кэнники ол өлүбүтүн кэннэ, конечно, туохтаабат астаабат буолбута. Аны оһоххо да чугаһаппат этибит. Уонна бириэмэтэ да суох этэ. Сара, аны били ыалдьар буолан сразу киирдэ да оронугар сытар, киэҥ баҕа оронноох, оронун икки өттө барыта тэтэрээт, кумааҕы, туох бүттэ. Статья суруйар. Моментально суруйар олох. Аҕыйах чаас иһигэр хас даҕаны страницаны бүтүртү суруйан кээспит буолар. Онтон өйдөөх оҕонньор кэл эрэ, иһит эрэ, мин тугу суруйбуппун диэн ааҕар миэхэ. Ону дьэ замечаниеҕын эт диир. Киһи замечание этэр туга да суох буолар. Кыратык бэйэҥ санааҕын этэҕин, ону дьэ бэйэтэ буолара Оннук оннук киһи этэ. Ону туох да дьахай били ити ким билигин ким эрэттэн түргэнник барытын оҥорор. Эн эттиҥ да. Түргэнник оҥорор. Барыта хайдаар тугу пейдээбит уонна туохта. Ол түргэнник оҥорор оҥоттороруттан биһиги кыраты ииссэр этибит. Это ииссэр да үлэбитигэр. Кини тугу эрэ этэр. Оҕонньор маны оҥоруохха, маны оҥоруохха, маны оҥоруохха диэн. Бэ онтуган хайдах оҥоһулларын толкуйдуохха наада. Ыллыҥ даҕаны мээнэ тоһоҕону саайдыҥ да тугу эрэ туруордуҥ да оҥоһуллан хаалбат. Ону толкуйдуттар бокуой биэрбэт эптэ. Все оннук диэн. Дьэ ону буоллаа диэбитэ чэйдии олорон тахсаммыт. Эн итиннэ сыыһаҕын, манна сыыһаҕын диэн чэкирэтин мэкиһэбит онтон сөбүлэһэр. Хаһаайыстыбаны туох киһини сөбүлэһэр буоллаата. Онтон ол кини эппитин курдук син биир оҥороҕун, онно хайдах оҥорорун ону толкуйдуохха наада. Кини онно ыксатар. Дьэ итирдик биһи олорбуппут. Онно кэпсээтэххэ диэн буолнай буолла. Киһи манна түөрт чааһы практически бэйэтэ аһаабат этэ. Балерина буолан форматын тутуһаатыр быһылаах этэ. Оннуттан биһи эбиэппит ужиммыт наар планерка буолар. Постоянно планерка буолар. Оттон кини биһикки кэпсэтэ. Кини пидинье диир. Опять планерка. Ото кини олох үлэтинэн олоҕунан олорду. Үлэтинэн уонна олоҕунан. Самый бу тапталлаах сиэммит бу. Олох олох без ума хайабыт да иккиэн без ума таптыыр. Ол тоҕо тойдыгар кини Аркадий эмиэ балекка барбытын иһин буолуду. Бастакы сиэн. Бастакы сиэн. Онтон дьэ олор олороллор. Онтон миэхэ самый самый главный киһим ол олорор. Алиса. Алиса, сен наһаа Сен доҕоттор, бүгүн биһиэхэ Наталья Семеновна туһунан дьүөгэтэ Анастасия Кирилловна кэпсээри кэлэн олорор. Баһаалыста, дьэ хайдах билсибиккитий, хаһааҥҥыттан дьүөгэлэспиккитий? Наталья Семеновна биһи эдэр сыдьаан билэр буллахпыт артыыс игин диэн руккаттан билэр бэтибит. Окунуман маннык дьүөгэлэспиппит биһиги мин баһылыктыы олордохпуна Бүлүүгэ баһылыктыы олордохпуна кини Ньурбаҕа аҕатын юбилейын бэлиэтии баран иһээрэн тохтоон ааспыта. Онно дьэ үчүгэйдик билсэммит, көрсөммүт, бииргэ кэпсэтэн, дьэ олох хайда эрэ ис-истэн олох табаарыстыы буолан хаалбыппыт ол кэмҥэ. Уоһыллааҕытта ровно бит Америка бараһдьып кини биһикки. Эми бу Аркадий бараһдьыбыта, Сарыал бар этэ, Ксюша бар этэ, Леонид Попов, уонна ким Алексей Пермяков, Паша Необутов. Онно мен бары наһаа чөйдө оҕолор выступайдаабыттар, аны конкурс иининнэр кини туран оҕолорун наһаа кыһаллар. Биһи онно бары бииргэ олоробут, тигин аны туран били астара барта били фастфуд буоллаҕат. Кинилэр кинилэр ону оҕолор миин иһиэхпитин баҕарабыт дииллэр. Дьэ ону маҕаһыыҥҥа бараммыт дьэ эт бөҕө көрдүбүт. Эппит туран сыаната 50 доллартан 400 долларга дылы киилэтэ. Дьэ ону ыйыталаһабыт бу тоҕо ону суояттан эт уонна натуральный эт. Дьэ ону талан-талан дьыаламмыт миин буһарабыт оҕолорго. Онон ол миин буһарар, игинниир олох ол оҕолорун бартын бартын көрө сылдьар. Аны онно сырыттахпытына эмиэ олох кылгас кэмҥэ сылдьар буоллахпыт. Ону эмиэ дьоннорго барыларыгар көрдөрөн, дьон боҕону кытта билсэн, ити Барышников центр диэҥҥэ бара сырыттыбыт. Онно бараммыт Имаев диэн туох нуучча артыыһа таххан үлэлии сылдьар оҕолорго барыларыгар мастер-класс берде уолаттарга. Ону ким бартын көрдөрөр. Аны биир түүн арай утуйа Арай утуйа сыттахпына туран иһиттэхпинэ Наталья Семеновна раз и два и раз и два и диир баҕайы диэммин дьэ уһуктаммын арай көрбүтүм арай киһим уп улахан маннык стопка кумаахылаах ытар эбит онтугутугар Америкаҕа барарыгар чемоданыгар кумаахы бөҕө дьэ барбыт били пособиеларын оҥорорун иһин бартын выпуска таһаарыахтаах эбит. Ол иһин онтуотун барытын илдьэ баран ол суруйулларар аны туран оннук илиитинэн хамсанар иинниир, көрөр иинниир уонна туотун барытын сурунар. Ой, мин наһаа соһуйдум. Америкаҕа ол үлэбин илдьэ Бары курдук Бары курдук Кини туран оннук дьулуурдаах. Ола дьиҥэ бэйэтин дьыалатыгар фанат диэбит курдук. Фанат, олох настоящий фанат. Онтон ити били Ромео Джульетта туруорарбыт тыргар. Эми биһи баргары фон хаччытынан барбыт этэ. Онно ме өр баҕа хаччыбыт та хоох, туох та туох бөҕө. Онно ме кини ол Григоровичы кытта кэпсэтэн, эми ол гостиницатыгар олордо, нигиннээн кэпсэтэн. Онон ити туох балет эмиэ Манна биһиэхэ саха иһигэр турбута дии. Онно оннук сразу киниэхэ эппитэ. Вот Спартагы туруорабыт өссө диэбит. Григоровичка онно разы ол тугу оҥоро сырыттахпытына. Сэ батан Анастасия Кирилловна, бу холобур кини дьүөгэтигэр, бу дьүөгэлэригэр төһө арыллар этэ. Холобур, чэ бу кэнники ыалдьарын билэн, эбэтэр бу хомойуутун үллэстэр этэ дуу. Бу ыарыытын туһунан хаһан да, ну то биһи билэбит, окно кини хаһан да эппэт. Ол охтоору гынным бу ыалдьабын, бу сылайдым диэн олох эппэт. Барытыгар тэбис тэҥҥэ сылдьыһар абсолютно. Онтон ким биир көрөн билэр буллаҕын ылайбытын, хайаабытын. Окунума кини олох наһаа ис иһиттэн олох бээтин туругун билиннэр олох кыахтах баҕайы этэ. Кытаанах уонна. Уонна куруук бу маннык кэпсэтэбит игин ону бу Христофор. Христофор Афанасьевич куруук этэр. Дьэ, кини баар буолла мин олох тугу да гыммаппын диир. Онтон билигин ол кини суох буолан бу манна токкуйдуохпутун наада, тугу гыныахпытын наада диэн былааннаныахпытын наада диэн онон наһаа суохтуур этэ ханна эмит ыраах сылдьар буоллахпытына Христофор Афанасьевич. Сөп дьэрэ Христофор Афанасьевич баһаалыста Бу кини тиһэх сылларыттан кэпсээрэ. Кини бастаан дьэ ыарыытын хаһан биллэ этэй? Бастаан ыарыыбыт диэн туох? Язба дииллэр батта куртахха. Мин ити ыарыы элбэхтик ыалдьабын да ыалдьабын да бэйэм да ыарыым аатын өссө билбэппин. Язба диэннэр дьэ сыл аайы туохтуур көрдөрөр куртаҕым куртаҕым оннук дии куртаҕым туохтаан баран туох ону баран көрдөрөбүт ону эмтииллэр эмтииллэр үчүгэй үчүгэй буоллун дииллэр таһаараллар онтон биирдэ медцентргэ сытта сытан баран таҕыста тахсан баран эттэ анализпын ылан хааллылар диэтэ өйүн кэлэн анализпытын ылыахпыт диэн үчүгэй баата таҕыстыбыт үчүгэй туохтаан онно ровно дети лебединый дьэ туоҕа күөстүү оргуйа турар туруохтаах диэн. Дьэ онно лебединэйин туохтаарыбыт. Туох да настроение бөҕө туох бөҕө. Онтон дьэ икки оҕономо бардахпыт дии. Барбыппытыгар арай киһим дьон курдук көр сүөм түһэн дуу хайдах эрэ буолан дуу тахсыбатаҕа. Мин олох итини билигин почти күн аайы толкуйдуубун. Эмээхсиним бастаан бу араак диэн ыарыыны истэн баран хайдах тахсыбытын. Ити медцентрдэн түһэн мин массыына оҥордум. Олох буолдура тахсан кэллим уонна үчүгэй баата этте. Аха, аналиһым куһаҕан үһү оҕонньор. Араак диэтилэр. Ким алкивиат икки хонугунан киир уонна эпэрээссийэлиибин диэтэ диир. Спокойно. Мин онно дөйөн хааллым. Хайдах-хайдах баҕайыны. Күннэр тымныйыы курдук этэр. Күннэр тымныйыы курдук этэр. Эттэн. Онтон ол алкивиат эппит кэмигэр да кэллэхпит. Оннуттан оҥорбуттара. Онтон вообще туох куртаҕын үчүгэйдик оҥорбуттара. Үчүгэй этэ. Онтон мин Москваҕа гастролга баран хаалтым. Ол кэмҥэ Москваттан звонныыр буоллаҕым хайдаххыный эй үчүгэйбин дьиэбэр тахсан олоробун диир. Ас баҕана аһыыбын диир. Оҕолорбун кытта эбиэттии олоробун диир. Иирэлээх Өйдөбөт диэн. Онтон Москваттан көтөн кэллим кэлбиппэр Ол кэлээппин кытта ол күн ыарыйда. Ону буоллаҕынан дьэ ол араас эми тугу барытын дьэ эм иһэрдэ сатаатыбыт суох истибэтэ. Онтон дьэ очоҕоһо баалла. Ол очоҕоһо бааллан улаханнык хотторбута. Уонна холобур очоҕоһо бааллыбакка нормально туохтаабыта буолла куртаҕынан син Ол дьиэтин. Үчүгэй бааты аһарыа этэ. Эти иһиинэ үчүгэй баатык тахсыбыта куртаҕын эпэрээссийэтигэр. Ол саамай хотторбута дьэ ол туоҕа. Онтон ол бүтэн ый аҥаарын быһа вообще өйө суох сыппыта. Ото кини холобур бу үлэлии сылдьан иһин больничнайга бүлүтүөҥҥэ иһин барар этэ. Ол барбан барбан. Ол этэр миигин. Эн миигин ыарыйдыҥ диэҥҥин олох саҥарбат. Дьоҥҥо кэпсээмэ. Дьоҥҥо да кэпсээбэт диир. Миигин этибэ да. Бэйбэт этимэй. Оннук туох диир. Сарсыарда тахсар үлэтигэр. Кини сарсыарда эрдэ тахсар. Эрдэ тахсар олох барытын училищетын бүтүүтүн көрөн киирэр. Тох бар үрдүттэн анныгар да көрөр. Били мин анекдот эппит оҥорбутум эмээхсин тахсан иһээрэн үс киһини үлэтиттэн устуон сөп, үс киһини үлэҕэ алыан сөп. Оннук резкэй киһи. Баахтаттан саҕалыыр. Баахта боруоба кини киирэригэр түлүпүөннэһэ олорор дуу буоллаҕына, ону эбэтэр атыҥҥа раллия олорор буоллаҕына, ол баах бахтиоры түүтүн үргээмэ үөһэ тахсар. Оннук киһи. Оннук киһи. Эп Ол иһин Кини буоллан прямой диэн Ол, ол иһин буоллаҕына Наталья Семеновна киирбит үһү диэтэ диэтим аа Ирина Александровна эппитигэр бары мээнэ кутуйах курдук сылдьаллар. Ол эми оҕолору дисциплина үөтэр буоллаҕа дии, холобур көрө үөрэнэн. Оҕолору буоллаҕына олор биир муостанан хаамтар. Ол баҕас точно. Онно оҕолорго оҕолорго даҕаны үлэһиттэргэ даҕаны би вообще Наталья Семеновна би характербыт наһаа тапсар этэ. Биир туохтаа этибит. Мин эми чуть жестко киһибин. Наада буоллаҕынан өссө улахан жесткайбын. Өссө эмээхсиминээр эмээхсиминээр жесткайбын. Маннык буолааччыбыт. Биир тугу кэпсээтэх. Күнүс киирэр, киирэр, киирэн эбиэт, эбиэттиибит, да кини киирэн туохтуур. Ону мин ол киһини үлэтиттэн уһуллум, билигин бирикээс тахсар диэтэ. Аны буоллаҕа мин этэбин, хөпкө гыммыккын Наталья Семеновна, ол киһини устуохха наада диибин. Туох диэтиҥ диим миигин. Устуохха наада диибин. Эн устубуккун баатта, бирикээһин ким таһаардын диибин. Олен Михаил. Онтон анараа устубут киһитин хайҕаан барар киһим. Бэбэ. Ох да, кини оннук ээ, кини маннык ээ. Кини көр итирдик күннэҕэ киһи тылын истэр ээ. Кини оннук ээ. Оччоҕунуттан устуба ээ диир. Диибин эптэ. Күддү устубаппыт дуо диир. О, чо устуба диир. Сразу түлүпүөҥҥэ түһэр. Уонна Аленаҕа этэр, эн бирикээһи таһаарба диир. Оннук киһи этэ. Чэ, Хрусталев Афанасьевич наһаа кэпсиигин. Ото бу ыйытыахпын баҕарабын холобур манна ким эппиэттиир эбитэ буоллар. Мин бу кини туһунан биэриигэ холобур бу бэлэмнэнээри олорон эмиэ кини биографиятын да көрөбүн, кини наҕараадаларын да көрөбүн. Дьиҥнээхтэ оттон Наталья Семеновна диэттэн деятель была. Хайдахтаах курдук деятель чайла. Ото кини Саха Республикатын искусствотын деятелэ диэн аат киниэхэ тоҕо иҥэриллибэтэҕэй дуу эбэтэр баарын мин билбэппин дуу? Ох, онно туох ити хаамай өһөргөммүтэ эмиэ ити бочуоттаах аатыттан тоҕо диэтэххэ культура үлэһитэ диэн бу киномеханиктарга тиксэр бочуоттаах. Аат диэн, оттон биһиги артистарга, конечно, ти үтүөлээх деятель диэн искусство, эбэтэр үтүөлээх артыыс диэн, онну наһаа улаханнык кэннигээҥҥэ да хомойор этэ. Инньэнэн Россия кытта онон баран хаалбыт. Ол Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Дьиҥинэн отто киниэнэ деятель диэн буолуохтаах. Итиччэ үлүгэр училищены туттарбыт, итиччэ үлүгэр сибээс олохтообут, кэлбит, барбыт, бэйэтэ дьыалатынан толору эппиэттиир звание буолла, солото. Онон, конечно, биһиги ити наградной системабит итинникке кэдэрийэн биэр. Ити, ити, ити ис иһигэр нюанс элбэх. Ону, ону кэпсии сатыыр наадата суох. Ону эн бэйэҥ үлэһит киһи билэҕин. Итиннэ сүрдээх элбэх араас нюанста бааллар. Самай сөбүлүүр үлэтэ диэн учуутал. Үҥкүүгэ үөрэтэргэ. Кини, кини олох педагог. Отон Христофор Афанасьевич, холобур, бу Наталья Семеновна бу үлэтигэр, холобур, кини оҥоруон баҕаран, тутуон баҕарагар мэһэйдэһэр, дуо эбэтэр ордуктук саныыр дьоннор чэ бааллара да? Баһаам. Ол куруук ханна баҕарар баар. А не только он туохха искусство да туохха да буолта. Ханна баҕарар хайаан да олуйсай дьоннор бааллар, хайаан да туохтуур дьоннор. Онно кини хайдах сыһыаннаһар этэ, хайдах? Ону кини наһаа улаханнык туохтаабат этэ. Конечно, олох чугас киһитэ туохтаатаҕынан хомойор этэ. Уонна атыттарга кыаллыбат этэ. Это барарын хоту бара турар этэ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги ис сүрэхтэн биэриигэ Наталья Семеновна Посельская туһунан кэпсэтэбит. Билигин бу мин аудиторияҕа кэллим. Манна кини доҕотторо уонна кини аймахтара бааллар. Баһаалса бастатан тураттан Анатолий Павловичтан ыытыахпын баҕарабын. Дьэ кини туһунан Наталья Семеновна туһунан баһаалса диэбэт түгэтиэҥ этэ. Когда я сюда приехал, уже попал, как, как сказать, в свой родной коллектив, потому что с ними, со старшими, которые, они закончили уже, я их всех знал. И поэтому я пришел и, и сразу мне дали сольные партии танцевать. Это. Потом я стал ведущим. И когда стал ведущим, мы с Натальей Семеновной станцевали вот балет Шурумчуку. Вместе? Вместе, вот, ага. да, потому что, не знаю, как... Ну, она, конечно, была очень требовательной, так, ну, хотя в то время я уже... Потом мы с ней еще... Ну, Кунько был спектакль, балет был Кунько. Там она... Тоже у нас был дуэт, много дуэтов, как она, это, всякие разные. Поэтому... И третий этап – это, это работа сейчас в училище вначале, сейчас в колледже. Но она месяц танцевали, и она меня сразу э, пригласила преподавателем дуэтного классического танца. Вот сейчас я до сих пор вот и этот, этот веду дуэтный классический танец. Спартагы чаҕылхайдык толорбут эдэркээн биһиэхэ артыыс, онуттан бу Наталья Семеновна курдук эмиэ душа танца диэн бириэмийэни ылла доҕоттор. Ола эдэр киһиэхэ ситиһиилэри баҕарыам, учууталын туһунан аҕыйах тылла баһаалса этэрэ. Ну, мы с Натальей Семеновной, наверное, я, наверное, как ученик из всех, ну, всех учеников, я, наверное, самое много времени проводил с Натальей Семеновной, потому что мы все время ездили по конкурсам, по фестивалям, были в Америке, в Австралии, жили вместе в гостиницах, и, ну, все время вместе были за эти 8 лет. Манна биһиэхэ Наталья Семеновна аймахтара кэлэн олороллор, Василий Федорович баһаалыста дьэрэ. Наталья Семеновна миэнэ чугас эдьиийим буолар. Кини ийэтэ Аксинья Васильевна уонна мин аҕам Федор Васильевич бииргэ төрөөбүттэрэ. Онон мин Федор Баһылаевич оҕотобун, оттон Наталья Семеновна Аксинья Васильевна оҕото буолла. Олох чугас аймахтар. Олох чугас аймахтарбыт, онтон үрдэ аймаҕымсахтар. Ийэтэ даҕаны Аксинья уонна Наталья даҕаны улахан аймаҕымсахтар. Уонна аймахтарын ааҕа билэллэр. Ким хайта олорорун, ким тугу саныырын барытын билэ-көрө олороллор. Ол да иһин биһиги эмискэ биир үтүө күн куорат дьоро буола хаалбыппыт. Ону күтүөппүт Христофор Афанасьевич уонна Наталья Семеновна кэлэннэр биир үтүө күн маны куоракка көһөрөн аҕалбыттар. Туох баар олоҕунан-дьаһаҕынан, туох баар үлэбитинэн барытынан 100% хааччыйбыттар. Ол иһин биһи оҕолорбут үһүөн манна куорат оскуолаларын бүтэрбиттэрэ, университеты бүтэрбиттэрэ, манна кэргэннэммиттэрэ билигин куорат оҕолоро буолла. Тиэннэрбит. Онон биһи Онтон биһиги олох. Маннык Василий Посельский курдук спортивный журналыыһа уох хаалаһыспыппыт. Эскөтө Наталья Семеновнаах аҕалбатахтар эбитэ буоллар. Оны биир киэн туттарым бар бу манна олорор билин Саха Республикатын үтүөлээх балет артыыстара мин үөрэнээччилэр. Кинилэр эмиэ үөрэтэ сылдьыбытым буолта. Маша. Машаны, Бурустаамы, ити Сашаны бараларын үөрэтэ сылдьыбытым. Онно кинилэри туохха үөрэппиккиний? Мин кинилэри дьэ үөрэппитим историяҕа уонна физкультура уруогар. Аны физкультура уруогар үөрэтэрбин көрөн баран Наталья Семеновна ылаҥара курдук үөрэппитин кэннэ куттаммыта. Эн оҕолорбун тараамалаары гыннын диэбитэ. Иннигинэн тохтотон бүсүппүт. Миэнэ адьаандаах физкультура учуутал уруоктар этэ буолла. Ондук. Наталья Семеновнаны аттыгар сылдьан киһи олох айар талаана арыллар курдук буолар этэ. Онон бу Наталья Семеновна олохтон барбытын кэннэ мин киниэхэ анааммын хоһоон анаабытым. Онтугум буоллаҕына бу училище сыл аайы таһаарар «Вестник» диэн журналлаах. Бу журнал 2010 сыллаах нүөмэригэр таһааран тураллар. Онтон мин кыратык быһа тардан ааҕыахпын баҕарабын. Сөп, Наталья Посельская анаабыт хоһооҥҥут. Наталья, Наталья Семеновна Посельская сырдык кэриэһигэр диэн. Эн үтүө үөрэххин ылыммыт ыччатыҥ күн бүгүн киэргэтэр театр сыанатын, баҕарбыт санааҕын барытын толорон, аар-саарга ааттатар сахатын балетын. Санааны көтөҕө, сүргэни долгута, сыралаах үлэҕэ сыанаҕын биллэрэ, саалаттан дуорайар браво, бис хайҕалгын, сиэдэрэй сибэкки дьөрбөтүн кууһаҥҥын, сыанаҕа тахсаҥҥын нөрүйэн тураргын өйдүөҕэ өрүүтүн үҥкүүһүт көлүөнэҥ. Сэргэх күндү ыалдьыттар, бүгүн биһиэхэ студияҕа кэлэн биһиги күндү киһибит Наталья Семеновна Посельская туһунан истинник иһирэхтик ахтыбыкытыгар барҕа махтал буолуохтун. Чуолаан мин махтаныахпын баҕарабын кини дьиэ кэргэнигэр, кини сиэннэригэр, кини оҕотугар, кийиитигэр уонна биллэн турар олоҕун аргыһыгар Христофор Афанасьевичка ис сүрэхтэн махтанабыт уонна бу эһиги дьиэ кэргэҥҥэ бу оттон мин санаабар бары эһэлэригэр түмсэллэрэ улуу дии саныыбыт. Онон дьэ баһаалыста бу биэриибит аатыттан уонна Чороон сүүбэ биирис үйэ компания аатыттан сахалыы иһит нобуорун эһиэхэ бэлэх уунабыт доҕоттор. Хэпсэ. Эһи дьиэ кэргэҥҥэ Дьэ. Онон ис сүрэхтэн туттарабыт. Уонна биллэн турар эһи дьиэ кэргэҥҥэ инникитин даҕаны бары үтүөнү, ситиһиини, дьолу хоргуну баҕарабыт. Спасибо. Барҕа махтал буолуохтун. Эйиэхэ өссө барҕа махтал. Сеп. Уонуттан биллэн турар бу Наталья Семеновна бу тэрийэн хаалларбыт улахан үлэтэ хореографическай колледж үлэтэ-хамнаһа өссө даҕаны сайдан биһиги республикабытыгар чахчы даҕаны бастыҥ талааннаах балет артыыстарын үүннэрэ турарыгар уонна биһиги республикабытын ааттата турарыгар баҕарыаҕын доҕоттор. Оттон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.